Muy buenos días, tengan todos y cada uno de ustedes. Aquí les voy a mostrar una demostración de cómo preparar un atole de avena en la licuadora de alta potencia de Princess House. Ahorita las tenemos en un súper especial. Si alguien está interesado, pueden llamarme al 831-251-8985. Vamos a hacer un atole de avena. Ahí ya le puse la leche la va a poner a su gusto. A la avena le voy a echar un chorrito que no salga muy espesa. Ya le agregué el azúcar también. El azúcar a su gusto. Le va a agregar poquito café también si quiere con un sabor un poquito pues más rico, se puede decir. No mucho porque no me gusta muy fuerte el café. Y aquí ya está todo listo. Y lo que me gusta de esto de que todo es rápido, no tenemos que estarlo ahí moviendo en la olla. Y luego se nos pega X cosa. El botoncito de acá atrás ya está prendido. De aquí le ponemos automático. Aquí ya está el botón automático. Y de ahí le ponemos le ponemos en show, donde es lo caliente. Y listo. En 5 o 7 minutitos automáticamente se para solito. No tenemos la necesidad de estarle apagando, prendiendo. Él solo hace su trabajo, solo se apaga. Se mira rico, está rico. Lo que me gusta de estas licuadoras de que no de que rápidamente le hace las atoles, la sopa caliente, algo rápido. Y así nos ahorramos tiempo para hacerlo en la estufa, más que nada, porque ahí estamos